paithakni sal, paithakni amjokmungni sal. O salo chini oro inaugurator eba panda chengphang wngwi phai sokphaijak chini TTAADC haphangni Honorable CEM Sir Purna Chandra Jamatia, bono puilano belai belai kheno hambai. Tei chini oro phai sokphaijak chini joto Honorable EMs, Honorable MDC, Honorable MLAs, tei joto chini officers, borokno belai belai kheno hambai. Tei teibo belai belai kheno hambai ma rio chini ha bubagrano, bini naikol phang bai, bini twidulmung bai, tei chini Honorable CEM ni naikol phang bai, chini joto Honorable EMs, Honorable MDC, tei joto Honorable MLAs, tei chini joto Honorable JDC chairman, tei joto Honorable sub JDC chairman, tei chini joto amchaini kha kaham lukurok. Tei chini joto music hamjagwi tongnai lukurok. Tei chini borok gwnang CEO, borok gwnang Chief Legal Advisor, tei joto officers rokni saktharmung bai chwng tini o Tipra Idol Session 1 ni o finale obono chwng success wngna thangwi tongo. Tei aboni bagwi ang khoroksa khoroksa khe je adong sono belai belai kheno paiphlai hambai. Puila chengdromni simi paithak jora norok khoroksa khoroksa sakthari samung khlaimani bagwi. Tei chini media friends rokno bo belai belai kheno hambai ma rio. Puilani simi tabuk jora norok awai khlai tongmani bagwi chini o koktwmano. Tei teibo hambai rio chini sound system control khai tongnai thung. Tei chini o je athukkirino naikolwi twi phainai eba tikhlai twi phainai chini joto judges rokno bo belai belai kheno paiphlai hambai. Tei chini o jagao je nainai phainai joto chini music hamjak tongnai rok, borokno bo belai belai kheno hambai. Tei chini contestant rokno ani bwkhak tei kha kaham yapharo. Kok kolok sagla chwng joto naisinglaijak. Ang omsong sanai, kwbangma bororok confuse wng tongmani puila phuru. Mo tam Tipra Idol hini kwbangma bororokni kaisa allegations tongmani. TTAADC o rang si kwrwi tamni bagwi o Tipra Idol khlai hini kwbangma bororok question khlaikha. Mane koyekjon borok a question khaitani chini press rok phai ano swngkha. Phiyaba chwng borokno hamya uansukya. Chwng bono appreciate khaio because bo doubt wngmani question khaikha, answer rinani chini thani abo responsibility. Aboni bagwi chwng abono positive nao. Chwng bono kha kaham bai se lamsogo. Sanani muchungma hai se ICA department o fund hojakmani cultural affairs ni bagwi o culture no o music ni samung no o rang bo ma thepanai. Jemon jemon jani jani bedek tongo. PWD o PWD ni fund phaio, education o education ni fund phaio, health o health ni fund phaio. Omo hai kheno taklai uansukha, tangwi o panda khlaina hwnkhe kwbangma chini young star rok music no belai kheno hamjago. Kwbangma borok western music follow khaio, classical, semi classical, ghazal, Bengali music, Hindi music kwbangma follow khaio. Music swnamna, swrwngna bo aswk easy ya, abo bo talent nango, abo kaisa Ishwarni suar hai se. Phiyaba uansukma khe hai se, chini dophani mukumu hukumu no chwng mwthangwi narwkna hwnkhe chini young star rokno chwng platform ma yapharnai. Hingke tamwi chwng bahai khe chwng borok interest phangnai. Khe uansukha chini young star rok joto music rwngo, western music rwngo, phiyaba chini folk music no swrwngnani chwng bisi interest nukjakya. Aboni bagwi chwng uansukha chini folk no sapulwi chini je modern bai khe chwng borokno interest phnangwi chini je indigenous language ni je folk tune tongmani bono chwng mwthangwi narwkna nangnai. Chini sinimung chini folk bai se. Aboni bagwi nwng jeswk phano western music rwng tongdi, nwng jeswk phano world wide web o thangwi nwng gan rwchabwi tongdi, nini sinimung o western no maya. Jephuru chwng chini jadu kolija eba chini indigenous je language je music no chwng henerano, aphuru no bui sinimung manano, o bo bosongni borok, bo hani bwsa. Obo chwngno sinimung narwnai. Aboni bagwi o Tipra Idol narwknani bagwi chwng o platform swnamkha. Chini young star rokno o platform yapharwi bwskang jorao chwng teibo agugwi chini dophani mukumu hukumuno mwthang narwkna nangnai. Aboni bagwi chini je 1 lakh o je first prize, abo kotor kok ya, abo chwng just borokno hamjakgwi honor rimani se. Phiyaba ang le joto contestant no khorang belai kheno khwnathokjago. Phiyaba tinini yagulo wngkha ang borokno belai kheno miss khainai. Ang jora mankha khe to borokno sak baithangno borok rwchapphuru thangwi naio. Jora maya phuru YouTube o naio. Tangwi joto se kwrwng, sabono bo khibnai. Phiyaba batailamo kaisa rules tongo ba. khoroksa kwplai wngnai hima ba, chini judge rok thani bebak abong responsibility, chini judge oro legendary musician rok mangsi, je jagao President Award manjak rok tongo, je jagao chini Kokborok rwchapmungno bahai khe rwchapnai, bahai khe hamjaknai kwbangma phwrwngwi phainai rok tongo, aboni bagwi chini judges no belai belai kheno hambai rwo, chini athukiri norok hambai khe interest phwnangwi norok tini kwrwngni bwsalai teibo kwrwng kwrwng saiwi chini bwskango tubumani bagwi. Aboni bagwi je tini oro first, second, third, de fourth, fifth, sixth wngnai rok bo kunu khata bai norok bebak kwrwng, joto kwrwng, kwrwngwino chwng oro sok paio. Phiya ba kwrwng bisingo kwrwng kokno saiwi tini judges rok borok narwknai. Aboni bagwi je winner wngnai, bono no ang advance congratulation, jesa phano wngthung, bono ang first congratulation, tei je second, third wngnai borok bo haino hai kha kaham yapharo bwskang jorao chwng joto, tei bo haino hai chini young generation no, chini youth rokno, chwng chini folk music no chwng borokno platform yapharwi chini mukumu hukumu no chwng mwthangwi narwkna nangnai, chini world wide web o chini rwchapmung je chini folk tune no chwng bwskango twlangna nangnai, abo bebak chini bwskangni next generation eba chini youth rokni thani se wngnai. Aboni bagwi tini o jora norokno ani kwbangma je chini rangchakni takhuk tei bukhuk song, ani maphani soman, ani dada hanok phayungni soman, jotono ang kha kaham yapharwi ani kok samano swngwi situng, jotono haino hai TTAADC hapang bwkhaktwi lamsogo kha kaham yapharo, o bebak music session tabuk nongni bagwi norok kha kahamwi khatungwi tongthoklaidi, tei kwrwng kukni slai kwrwng kuk naiwi norok tini o music ni khorang no khwnalaidi. Hambai.